today we are at the Mandarin Beijing Chinese restaurant. แซ่บ แบบเป็นคิ้วตามมากินข้าว วันนี้เพิ่นเฮียวหลายเพิ่นอยากกินนั่นน่ะเต้าหู้ทอดเพิ่น ต้อง เนาะ พูดทอด เดี๋ยวบอกให้พาขับรถมากินเต้าหู้ทอดเอาซะเลยอันนี้มันอาหารจีนเนาะก็แซ่บกิน ง่ายใช่ปะ แซ่บมากมื้อนี้พานางเอกมากินข้าวเราเพิ่นจะกินนั่นน่ะเต้าหู้ทอดก็สิ want to have the some type of tofu from but we want a couple dishes today. We have the chow fun. This is a big chow fun. And the chicken wrap with lettuce. And the chow fun is really good too. You can see. Yeah? This is really tasty. So. Really good. It is good while it's hot. Really good. Come and join us. Have some dinner. ออกมาแล้วกินแค่ได้จ้ะ Eat like farm full right now. Look, we got 2 good boxes as well. That's all.